А, со, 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 ци, си, соси. Ол чүү деп турар ол? Чүү дээн? Соси дээрге со дээн сөс чүве. Адыр, буруудуг болдум, бичии манаттыңар. А, со, со, ци, я, а, ци, я. Кандыг кончуг берге сөс боор? Ам чаактарым курдуп, дылым сына бээр часты. Ассоциация дээн сөс бар. Херектиң ужуру мындыг. Солун-сеткүүлдү-даа номчуурга, радиону-даа дыңнаарга, телевизорну-даа көөрге, ында-мында улустар бөлгүмнешкен, сүмелешкен, дугурушкан, чыылган, ассоциацияга тургузуп алган боор чүве. Ам канчаар, өөренген чаңым-биле ассоциация деп тургай мен аан. Бистер база кезек бо адалар дугурушкаш, база-ла ассоциация тургузуп алдывыс. Эң-не төлептиглеривистен ассоциациявыстың президентизинге дараазында эштерни болза соңгуп алдывыс. Ассоциациявыстың президентизинге Чандыр Көрбес Чажар-оол Суйбааровичини. Оралакчы президентизинге Карак Базар Кошкар-оол Хунаевичини. А харыысалгалыг секретарынга Дөңгүр Буга Дөстүнмеспеевич Куртугбан. Ол 15 уругнуң адазы. Бот ада. Хөөкүй, хөй ажы-төлдүг боор ындыг чүве ийик бе? Бистиң суурнуң херээжен чону Куртугбанны ынча деп кажыр кирер. А бо Куртугбан деп кижи кончуг кижи бо. Бөлүк херээженнерниң аразында эрте бээр иштер бээр. Ынчангаш ону шуут-ла курт чагыр деп чугаалаар. Орта ажыл чок. Акша-төгерик четишпес. Күрүнеден ачы-дузаламчы келбес. Оорга ассоциациявысты ажыттывыс. Ынчангаш бүгү чурттарның бот адалары каттыжыңар деп, кыйгырыгларывыстан бээр чогааткаш, ассоциациявыстың адын «Бүдүрүкчү ада» деп адап алдывыс. Ажыктыг чүнү кылып турар бис? База кандыг-кандыг биргедээшкиннерге таваржып турар бис? Бистиң тыва херээжен чонувустуң саны 36 хуу хөй болуп турар. Эр улустуң санындан 36 хуу хөй болуп турарындан бистиң Тывавыстың бот-бостуң херээжен чонунга ачы-буян чедирер. Моральдыг болгаш материалдыг дузаламчыдан аңгыда бистерни амданныг, сүзүглүг аъш-чем-биле ашкарып-чемгерип турар чүве болза, бистиң бо тыва чонувустуң санын сөөлгү 5 чылдарда 1 миллион чедириптерин ассоциациявыстың мурнундан аазап тур бис. База сөөлгү үеде бо бистиң тыва чонувустуң санының элээн өзүп көвүдей бергенинде бистиң ассоциациявыс көскү черни ээлеп турар. А бот ада болуру ындыг амыр бодап тур силер бе? Үш дүннүң кончуг карак дээш баады караңгызы. Атпактыг сывырында демирдер шей шаап каан херимнер. Ында-мында ызырар ыттар, хопчулар. Чамдык улус кара өжеге кирейн дээш, херимниң ишти-дашында янзы-бүрү тендиг үнүштер таралган болур. Чызырганы, ыыткады, тенди харган, холу харган, кызыл харган дээн ышкаш. А чүүден артык хоранныг чүве? Бо-ла бүгү бергелерни ажып чорааш, эртип кээринге, дугуржуп алган кымыйынга чедип кээринге, ужуп-ажы-даа билдинмес, мойну-даа билдинмес, Бүгү боду шыңганнардан бүткен улуг-даа шагда сени мырыңнап каан. Чаа, ооң соонда ийи караан көк, азы-дижиң курзуп, ээлериң сынып-даа калып турар сен. А бо бүгүнү салаап алып санап турбайн, чоокта чаа ийи эжимде болган таварылганы мен силерге хөөреп берейн. Бир эживис арай боорда дугуржуп алган кымыйынга чедип келгеш, буянныг үүлезин күүсеткеш, сеткил хангаш, таалааш удуй берген. Ол аразында демги кымыйының база бир кымыйы командировкадан даңгаар эртен даң караңгызында соктап келген. Дүжүр эживис кевидээш, нииден төрээн боду соңгадан үне каан. Ол аразында өштүг чүве ышкаш, дүрген дуза чедирер машина келгештиң, эживисти Сарыылдың эмнелгезинче аппарган. Хөөкүй ында кажан чеженнер кижи, кепче чанагаш кижи. А база бир эживис дугуржуп алган хымыйынга хамаарыштыр буянныг чоруун күүсеткеш, часпарлап, азапча үнүп келгеш, чиигенип турар аразында молдурга дег овчарка деп халып келгештиң, күжүр эживистиң үгер-боозун ындыг-даа барбазы кадай үзе соп чипкен. Пенсия орнунга Шар деп ат бижип каан. А бо Шарның-даа болза үгер-боозунга харбас боор ийик чоп. Хөөкүй эживис ана шуут кээргенчиг. Ана кижи баар аажы эживис. Күжүр эживис дөңгүр. Эр шинчизин чидирбес дээш, индий магазинден резин үгер-боос садып алган. Оон-даа арага чоруп турар. А шак бо бүгү факт барымдааларга даянгаш, Улуг Хуралдың бо депутаттарындан база бо Чазаавыстың даргазындан шак мындыг негелделиг бис. Бистерниң бо адаларның хей-аъдын көдүрер кылдыр эки түңнелдерни чедип алган адаларга маадыр ада деп хүреш демдээнден адаза канчап баар чүвел? База шуут шылгараан бо адаларга Тыва Республиканың бүдүрүкчү адазы деп аттан берзе, сөөлгү Хуралывыска шак мындыг шиитпирни болза үндүрдүвүс бис. Иштикиниң болгаш даштыкының бот-ботун херээжен чонга ачы-дуза чедирер төптү Кызыл хоорайга ажыдар. База ооң салбырлары болур фирмаларны даштыкы чурттарга база ажыдар. Бир шак мындыг чогаадыкчы ёзуду ажыдаар болзувусса, бистер бо республикавыска валюта деп акшаны база ажыдып берип болур бис. Ынчангаштың, эргим чонум, шак бо чугааны төндүрерге, шак мындыг кыйгырыглар-биле доозуп каайн. Бистиң амыдырал-чуртталгавыстың дириг чечектери болур бичии чаштар мөөгүлер дег өзүп-көвүдеп-ле турар. Бот адалар делгерезин. Ынчангаштың бистиң ассоциациявыстың Ассоциациявыстың бот адаларын уран чүүл көргүзерин эгелээр-дир бис. Бот адаларының ыдык ырызын Чажар-оол Суйбаарович, Кошкар-оол Хунаевич, Дөңгүр Буга Дүрзүнмеевич база Куртугбан Чачы-Чандыглар-даа болгай. Хүндүс оларның кижи адын көөр эвес. Караңгылай бээрге, шимчеп үнүп бээр-дир. Ажылдап чорупкан ынаар-дыр. Ам канчаар, оларның шынчы ады болуп, ол ырының сөзүн мен шүлүктеп чугаалап берейн. Хөөкүй-ле бот адаларының хөңнүн-сеткилин эргеледип, хөөнүн киирип хондуруп аар хөглүг омак кадай кыстар. Каттыраңнаан чаңгы чараш кадай кыстарга курай-курай. Арбын көвей төлдеривис адаларын өөртүп чорзун. Арага-хымыс ужа-төжүн алгап-йөрээп сунуп турзун. Бодарадыкчы, бүдүрүкчү бот адалар курай-курай. Катап-катап барсанчыг кадай кыстар Курай-курай. Тыва улустуң артизи Александр Салчак.